Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi tayasamahaṃ. Appakāmalokākiṅkaṇantānibhūtacīnatejaṃ dhammissa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Aṭṭhavīsaṃ sammābhava သုံးလောကတွင် ဉာဏရောက် ပရောင် ပိုင်ဆိုင်တဲ့ အကျိုးရှိစုကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓဿ တန်ဆောင်ပမ ဉာဏ်ဝဖြင့် သစ္စာပွင့်လင်းတရားမြတ်တို့၎င်း၊ ဒွါဒသစ္စာသတကေ နိဗ္ဗာန်ကင်းအောင် ဆက်မွေးလျောင်းသည့် 12000 ကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓဿ လာရောက်ပမ ဉာဏ်ဝဖြင့် သစ္စာလင်းပြောင်းမြတ်ဘုံကောင်းတို့၎င်း၊ ပဉ္စတရသသတိ သောင်းလိုက်စကြဝဠာ ဂုဏ်အာရုံရှိငါသိကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓဿ နေရောက်ပမ ဉာဏ်ဝဖြင့် သစ္စာလင်းတင်မြတ်မုနိတို့၎င်း၊ အဟံ ကျွန်ုပ်သည် တိယသာ ဥကောင်းယရဏမြတ်အင်္ဂါဖြင့် နမာမိ ရိုသေမြတ်နိုးလန်းစိုမိုး၍ ရှိခိုးကရောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ ဂင်္ဂါ ဂင်္ဂါရာ ဂင်္ဂါမြစ်အတွင်း၌ ဝါလူကချီကြကုန်သော သဲတို့သည် အပ္ပက နေကြကုန်သည် ဤနိဗ္ဗုဒ္ဓ ပုံစံသိ၍ ငြိမ်းတော်မူကြကုန်ပြီသော ဇိန နှောင့်ယှက်ဖန်လမ်း မင်္ဂလာပြကိုရိယမဲ့ ပုံရောင်ဆက်ဖြင့် ရှိုးပြဲလွယ်ကူအောင် တော်မူမေတ္တာသော ဘုရားရှင်ပေါင်းတို့အား အနန္တ သင်္ချာကနံ ရေတွက်မှန်းလည်း ဆုံးခါနိုင်မြောက်မရောက်နိုင်ကြကုန်။ တေဇိနေဇာ တို့ဘုရားရှင်တို့သည်၎င်း၊ တေသံ ထို 512000 နှစ်ကြိမ်ရှိစုကုန်သော ဘုရားရှင် မရွေးမတွက်နိုင်ကုန်သော ဘုရားရှင်တို့၏ ဓမ္မေသ တရားတော်မြတ်တို့၎င်း၊ သံဃေသ တပည့်သော သံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့၎င်း၊ အဟံ ကျွန်ုပ်သည် အာဒရေဏ အာဒရံ ရိုသေစွာဖြင့် နမာမိ ရှိခိုးပါ၏။ နမကာရနုဘာဝေန ဤသို့ရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မှန်းရောကရောရသော ကောင်းမှုကံစေတနာတို့ကြောင့် သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းကုန်သော ဥပဒ္ဒဝေ ဘေးရန်အပေါင်းကို ဟိတွာ ပယ်ဖျောက်၍ အနိက အန္တရာယ် ပိတဝမက များလှသည် အန္တရာယ်တို့သည်လည်း ဝိနသန္တု ကြွင်းကျန်တန်ဆာမရှိသောအားဖြင့် ကင်းစင်လွတ်မြောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မေတ္တာသုတ်ပရိတရားတော်မြတ်ကြီး ယဿ နုဘဝတော ရက္ခာ နေဝ ဒဿတိ ဝိသနံ ယေညိဇေဝ နရုဇ္ဈန္တု ရတ္တိ တုဝမတ္တန္တိတော သုခံ သုဝတိ သုရော သဗ္ဗပါပံ ကဉ္စိ နပဿတိ။ ဧဝံ မတိ ဂုဏုပေတံ ပရိတ္တံ တံ ဘဏ္ဍာမဟေ ကရဏီယံ မေတ္တာကုသလေန ယဿ သန္တံ ပတံ အဘိသမဉ္စံ။ သက္ကော ဥဇု သာ သု ဥဇု သာ သုဝစော သဒ္ဓမ္မော တု အနတိမာနီ သာ လု တု ဂော သာ သုပရော သာ အပ္ပဂစ္ဆော သာ သလ္လောက ဟောတိ။ သာ နိန္ဒြိယော သာ နိမ္ဗာကု သာ အပ္ပဂပ္ဗော ကုလ္ဖိ သာ နနုဂိဋ္ဌော န သာ ခုဒ္ဒမဿရေ ကဉ္စိ ယေန ဝိညူ ပရယုပဝတ္တေယု။ သုခိနော ဝါ ခေမိနော ဟောန္တု သဗ္ဗသတ္တာ ဘဝန္တု သုခိတ္တာ။ ယေ ကေ စိ ပါဏာ ဥဒန္တိ သတ္တဝါ ထါဝရဝနဝသင်္သာ။ ဒိဏဝါ ယေ ဝ မာန မဇ္ဈိမ ရတ္တဂါ ဒုက္ခ တူလ ဒိဋ္ဌဝါ ယေ ဝ အဒိဋ္ဌ ယေ ဝ ဒု ယေ ဝဒန္တိ အဝိဒု ယေ။ ပုရဝါ သဗ္ဗဝေဒိဝါ သဗ္ဗသတ္တာ ဘဝန္တု သုခိတ္တာ။ န ပရောဂါ နိဂုဗ္ဗေဒ နာတိ မညတ ကရစိ န ကဉ္စိ။ ယ ယောဇန ပရိယန္တိ ည နေ ည မညတ ဒုက္ခ မိစ္ဆယ မတ္တယ တာနိယ ဗုဒ္ဓ မရုသာ ဧက ဗုဒ္ဓ မနုရက္ခေ။ ဧဝံမိ သဗ္ဗဗုတေသု မာရတံ မာရေ အပရိမာဏံ။ မေတ္တေ သဗ္ဗလောကသဗ္ဗေ မာရတံ မာရေ အပရိမာဏံ။ ဥဒ္ဒန္တော သ တရိယံ သ အသဗ္ဗတာ အဝေယမ သဗ္ဗဒါ ဒိဋ္ဌံ သေယ နိသိဏော ဝါ သာယနော ယဝတဿ ဝိရမိတော။ ဧတံ တရိန္ဒြိယံ ဗြဟ္မမေတံ ဝိဟာရမိတမဟု ဒိဋ္ဌံ သ ဗြဟ္မကမ သီလဝါ ဒဿနေန သမ္မန္တော ကာမေသု ဝိနယ ကေရဏဟိ သ ဒုက္ခဗသေယ ပုဏ္ဏရေတိ မေတ္တာသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ။ နတ်ရှင်မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dasehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalā bhikkhū yebhuyyavāsino saddasino paribhutto sagge kapilavatthusmiṃ saṅghārāme mahāvane sammāsambuddho dasehi cakkavāḷehi dasahi ārāmaṃ santisenānaṃ devānaṃ mahātesari āruṭṭhikakaraṃ sabbasampattisādhakavaraṃ suddhāvāsabhūtehi devehi patiṇṇadhiṭṭhitaṃ sabbarogapararogānaṃ samāraṇaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkami, yamhamupasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāretvā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho etā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samantā anujetāmantano, ujukamakaṃsu seyyathīva nettāni gahetvāna, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ vijjamānā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā, sudāla susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci punabbhavā tathāgatena, te gamissanti aparabbhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, taṃsuṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ, appeke satamaddakkhuṃ jhānaṃ attasattaṃ parittaṃ. Tesaṃ amanussānamaddasuṃ appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ, tesaṃ sabbaṃ paññā vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, devakāyamabhikkāmuṃ, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ sahassānaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā catuddiso, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, mārā āgū tesu viṭesu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva, bhāsumāno suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā, vesālā saha tacchakā, kumbhaṇḍānaṃ āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhu, patthā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇo khemamakāsi buddho. Taṃ nābhivāseyya pavattha, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candamā supaṇṇā devā candamāgū purakkhitavā, suriyaṃ supaṇṇā devā suriyamāgū purakkhitavā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā Atha kho tā bahū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakasirohasā ummāpupphanibhāsino varuṇatāpattamassa issudāsā nissaggā turiyarucirā āgū, āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā odātagayhā pāmokkhā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā lāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭho jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā brahmātu ca puttā iddhimanto saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassito. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tato mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.